Tuni lha hin Pathen thu seina ina nei diu ahin. Tulai a ka lungthim, ka ngaitona, ei tongkha mama, ka seichim lou thu ahi. Hiche chu ipi ham iti le, Pakai ei ngailutna, Pakai in ei lungsetna, phatthei ei bohna, malsom ei pehna ho, kei a dinga Pakai phatna ho ka ngaito teng le, ama vahchoi choi ding, ama thangvah vah jeng ding hi lungthim in aumin. Hiche tabang chun ka Christian chanpi te le ka thinglhang mi chanpi te hitale koi jouse hijong leu hen, Pathen i chunga aphatna, ei ngailutna, ei lungsetna, chuteng le phatthei ei bohna ho hi ngaito u hitin, gel u hitin, sut u hitin. Hitabang lom lom a ei ngailu pa, ei lungset pa, phatthei ei boh pa, damna ei pe pa a dinga hi i hinkho i mang leu hen ti hi deium kasa. Hijeh chun tuni lha a hin i thupi ding u chu Pakai eiho a dinga aphatna jal a, ama thangvah a, ama avahchoi a, ama a dinga kimat ti hi ding ahi. Bible chang mun khat ana sim u hitin, adang ho ahile i sei thei thei hin sei diu ahi. Psalm 149, chang 3-na seh seh hi na sim u hite. Psalm 149, chang 3. Lamtoh thon amin vahchoi la sau hen. Khongpi ging le samjang, semjang saitoh thon Pakai la ngei sauvin. Pathen in athutheng i sim u chan chet uva din phatthei ei boh peh hen. Lamtoh thon amin vahchoi la sau hen. Khongpi ging le semjang saitoh thon Pakai la ngei sauvin ati ahi. Tuni lha hin sopi u le naote, kei hi 2010 a lama Pathen natonga, Pathen natong dinga ana kipedoh kahin, khutbet banjah lama. 2010 sung chu itichun lamin Pathen na kana tongin, lamna ding mun, Pathen natohna ding mun chu aholin kana hol tho in, kana kimangin, 2011 a chun bazar sunga thusei ding kalunga ahung kilangin, ahin seiyin, tuni chan phan Pathen in damna, hatna eipen, katohna dinga eipeh jong hiding ahin, tuni chan hi imang thei a, tong thei a aum ahin. Kum 15 sung tobang ahitan kakimatna hi. Athei khamkham a Pathen na kahin toh a, lama Pathen vahchoi a, Pathen thangvah a, kahithei bang banga kahung kimatna ahin. Nasatah in mite seiset, mite muda, mite japi kahin. Pilhing khat mi masang dunga galam dot dot, ahilouleh bazar lampam dunga galam dot dot chu angol a ngol hoi, amu a musit um, jana di jong umlou ahi. Ahinla keiman kabol thei bang bang bol a Pathen natong kahi jeh chun, Thulhung Thah Gospel langa chun, koi jong kanatong chu kapan achoisan ding ahi, atin. Hitobang chun Pakai in nasatah in phatthei eiboh in, tahsa le lhagao a phatthei eiboh in. Hijeh a chu tuni lha a hin, hiche kalamna jal le Pathen na katohna jal a, Pathen in nasatah in eiumpi in, eimangchan phatthei eiboh in, Pathen thuguh, Bible, Pathen thuguh, kipana thuguh, lunglhaina thuguh, lhamonna thuguh, ti ho jong kahin mudoh in. Hiche chun, lama Pathen natong, ahilouleh thusei lasah hijongleh, Pathen natohna a kiman hi anom mama jengin ahi. Hiche chu hijeh in tuni lha in jong hiche thu chu kasei nom in ahi. I Bible chang simna uva chun, lam bo kongpi git toh thon Pathen vahchoi un. Semjang sai toh thon Pathen vahchoi un, ati hi, Pathen hi vahchoi a thangvah vah jeng ding ahi, sopi u le naote. Ajeh chu ipi jeh a ham, ipi jeh a ithangvah ding u, ipi bol a ivahchoi ding u. Christian te, Pathen chate hi ichan u inei u hi aloupi mama jengin, ahedoh a, amudoh te kipa dan, lunglhai dan le Pathen a dinga akipeh dan u, aginum dan ho hi ingaito tengle, tulai Christian te ho hin iphah lou dan u chu, Thulhung Lui a Christian masate, Abraham, Noah, ahilouleh Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel, David, Job, Jolnei Habakkuk te hinkho ho ivet le, sopite, ipi amu uva, ipi ahet uva, ipi anei uva, chutobang tah a chu Pathen ana tahsan uva, Pathen a dinga ana kipe u ham, ti hi tunin geldoh utin, eiho kipeh dan toh amaho kipeh dan. Amaho phat lai a chun lhagao jong achang naipouve. Lhagao jong leiset a hin ahung umlha naipoi. Lhagao neilou ahiuvin, Emmanuel Pathen, Pathen ikom uva ume, Pathen in ana umpiu ahin, ana kihoupi jiu ahin. Hiche hun lai a chun Abraham jong nasatah in ginna a ipau ahin. Pathen atahsan dan le agin dan chu, achena lang ding jong helou a, Pathen in Abraham, napa insung le nakho, naveng hin dalhan, gam kapeh nadi lam a chen, ana ti lai chun, agancha jouse toh, anei alam jouse toh, hoilanga che ding ahi jong helouvin akipatdoh in ahi. Ngol hu hi talou, tahsa ngaito dinga chu. Tulai hile vang kate, ijinu toh jong kikhen lon tin, insung mite toh jong kina jah talou ding ham. Chena ding he jong hilou a, nei le lam jouse toh kitoldoh ding ti chu. Hiti chun apotdoh in achena ding jong helouvin aume ti imun. Tin le Isaac cha Pathen in ateh nunga apen. Adei um ding laitah in Pathen in athumin, Abraham, nachapa neisun, na-it mama, nangailut mama chu Moreh lhanga pumgo thilto in, hin to in, tin athumin. Abraham in jong mithisa jong kaitho thei ati, ape ngam ahi na. Alol a ding kon tah in, vantil in Abraham chapang chunga chun ima bol hih in. Nachapa neisun jong it louva neipeh ngam jeh in phatthei kaboh ding nahi. Chunga ahsi jat le noiya nel ding jat a nason kasuhpung ding ahi. Nason a kona leiset mihemte jousen navahna amu diu ahi. Abraham son a konin leiset khovel huhhingpu ding Pakai Jesu Christa hung peng a chu la na. Chubana chun Shadrach, Meshach, Abednego te chu ivet le, Pathen lhagao jong achang pouve, Pathen ahouvin, Pathen a dingin ginom tah in apang uvin. Nebuchadnezzar in Babylon phai a sana milim lentah asemin, hiche hi thil gingthei ahung kisuh dinga, pengkul ho ahung kimutna, tum ging thei thei ahung kitum ging teng le, hiche milim masanga bohkhup a chibai buh lou chu meilhum sunga selut ding ahi, tin thu ahin pen. Tulai eiho hileu hen ipi ti dim? Shadrach, Meshach, Abednego chu akun nom pouvin, ahou nom pouvin, lengpan akouvin, kasei nahet lou ham? Tua hung kisuh gin kit phat le nakun lou uva, chibai nabuh lou uva, nakhup din lou uva ahile, meilhum sunga kaselut ding nahi. Hiche meilhum sunga kona koiham hin huhdoh thei ding? Ati laiin Shadrach, Meshach, Abednego ten adonhuvin, O lengpa, ka Pathen u, ana katohpeh u ka Pathen un eihuhhing thei hi, meikong lah a konin. Eihuhhing lou diu hijongle, milim masanga kon ponge, tin anom pouvin. Pathen ichan a ahet chen uva, amu chen uva, agin u ahi tadem na. Hijeh chun meikong lah a, meikong jong chu ale sagin asusa uvin, meikong lah a alehlut uvin, asat val jeh chun alehlut te jong athi ti imun. Ahinla meikong sunga chu ipi lhung tam, mi thum hilou ham mo, ilehlut u chu. Mi li aumun, mi khat pa khu mihem chapa abang e. Nale ginom tah a thi chan pha a ginom a aum cheh un, Pakai loupina ahung kilangin, Pakai in aumpi in meikong sung lah a chun asam jang jang khat cha jong akapoi ti imun ahi. Hijeh chun nasatah in Nebuchadnezzar in Shadrach, Meshach, Abednego te Pathen hi Pathen dih ahi tin, amaho lou lou chu tha ding khop in thu apen ahi. Ale. Daniel jong chu veleu chun, Pathen a dingin ginom tah in aumin, chu le sa ne louvin, theng tah in aumin, aloi hon amona dingu, ahetna dingu ahol un, thangthim uvin. Ahinla amu jou pouvin, a Pathen houna a, amona ding ihol diu ahilouleh adanga mu pou hite, atiuvin, lengpa koma cheuvin, lengpa, tuni kipatna ni 30 sung nangma heng tailouva Pathen dang henga taona nei aum uleh, humpi nelkai, humpi bahkai kul sunga lelut hihen, agatiuvin. Lengpa jong ana nomin, akhut sibi asui ana kaiyin. Persia dan chu akhao akhao hi, lengpan jong alhap thei talou ahi. Ahile thu ahin souvin, tuni a kipat a ni 30 sunga Pathen dang mun danga taona koiman neilou ding, lengpa koma bou taona nei ding. Tilouva mun danga Pathen dang koma tao um le humpi nelkai sunga selut ding ti thu chu ahin soh tauvin. Ahile Daniel chun hicha louvin na, abol ngai bangin nikhat in Jerusalem lam ngal thumvei taona aman bangin amang somin. Chuphat chun lengpa koma agasei un. Lengpa jong ada mama jengin ahinla, athuseisa chu phel thei ahi talou jeh in, humpi bahkai kul sunga alelut tauvin ahi. Ahinla, Pathen in aumpi in, vantil asolin, humpi bahkai hon imacha alo pouve ti imun ahi. Chuteng le Job ahin, solam gama mi phabukim, mi haosatah ahi ti Bible in a record in. Cha pasal sagi, numei thum, gancha sang sanga anei in, in a suhna tong jong tamtah anei in, mi haosatah ahi. Ahin nikhat thun achate jouse mi 10, pasal sagi le numei thum, a upa uvin anekhom donkhom a aum lai uvin, solanga kona hui hatah ahung nungin, in chu amut chimin, chate jouse chu adel dih in. Hiche thu chu ahung sei un. Asei jou le sei jou louva khat ahung lut kit in, Sheba mite ahung uvin, ahung dou uvin, sangongsau apomang tauve. Ahiloule, melma ho ahung uvin, bongchal ho lou akai a aum het het lai un ahung pomang tauve. Hitichun khat aum, asei jou le khat hung lhung in hitichun atopna a, ama tahsa chungin akengto a konin alujang chanin meima dimin aumin. Aloinun, tuchan geiya nalungkham lou ham? Na Pathen seisen lang nang jong kithi suh in, ati laiyin, Job in, numei ngolte banga ipi ham nasei? Kanu sula konin ngonchangin kahung pot in, ngonchang ma a kile kit ding kahi. Pakai in apen, Pakai in ala kit tai, Pakai min thangvah in um hen. Mi jousen, hahsatna kathoh e, thina katoh e, ahilouleh gentheina katoh e, ti ho jouse vetton ding ahi. Job chanchin hi ana kijih hinte kati ahi. Hitabanga genthei athoh laiyin, melmaten Hung dou uvin, ka ganchate hung pamang uvin, ka nei ka lam jouse hung pamang uvin. Ahilou le, ka chate jouse, puihat in eithapi e, jong ati poi. Pakai a kona cha le nao anei ahi ahechen in, anei alam jouse jong Pakai a kona ahi ahechen in, achunga lhung jouse Pakai hetlou a lhung aumpoi, Pakai a kona lhung ahi ti ahetchen le amuchen jeh chun, Pakai in eipen, Pakai in alakit tai, Pakai min thangvah in umhen, ati ahi. Hitichun anung lama chun anei alam jouse chate toh, chate jong soma apen, gancha ho adouble in apen ahi. Chubana, ale, Pathen a dinga aginum dan ho chu imu teng le, sopite, nasa mama jingin ahi. Ahile, Pathen ivahchoi uva ithangvah nadiu thu sei kit leu. Jolnei Habakkuk bung 3 chang 17 na. Theichang thing pah louvin, lengpi gui ga lou jongle, olive thinga katoh gim ga thon hen lang, louvin neh ding peng louvin, gan in a gan honte um talouvin, gan bu a kelngoite um talou jongle, Pakai a kakipah ding ahi. Kahuhhingna Pakai a kakipah ding ahi, ti chu la. Huhhing achanna, huhhingna thu aloupi dan na, ahechen le amuchen te a dinga chu, inei le ilam, ihaosatna bei hen lang, ahilou le, ilouvin jong neh ga so talou, itheiphung ho jong ga talou, thulhung lui a mihaosa ho khu gancha thei a haosa ahiuvin na. Olive thing jong hi olive thao temple a mei a avah jiu ahin, mantam mama ahi. Sun le jan a thilouva temple a mei akong jing ding ahi ati bang uva chu, thao mantam tah ahi. Hiche ho jouse hung bei hen lang, i service hung tan hen lang, ilou in jong neh ding pot talou, ahilou le inei ilam ihaosatna jouse bei jongle, huhhing nahi a huhhing kahi le ikipah ding ahi Pakai a na. Sum le pai, nei le lam, haosatna ho jouse chu amangthah lou ding aumpoi, vana pohdoh ding aumpoi. Eima huhhinga i um a, tonsot gam a vangam i chan le chu kipah um mama jeng ahi, ti i mu thei ahi. Chuteng le David hinkho i vet le, kelngoi ching ahin, apa kelngoi ching ahin. Ahinla Pathen in kelngoi chinna a kona Israel te lal dinga, leng dinga atundoh ahi. Kelngoi achin laiyin humpi bahkai hon ahung neh gouvin, humpi toh kidel in akha kau balin, Goliatha toh akidel uvin, Goliatha ama toh te dinga chu ajona ngaina umlou ahi. Tun ei chu chapang i kong chan vel khat toh kidel ding le hen. Chapang kong chan ding vel chapang chun ei jona ding thu umlou ahi. David jong Goliatha chu tong gup a sang, thih lukhuh, thih ompho, tengcha, chemjam akichoina alai hi ompho toh. David chun vaisumse akichoi a ajot ahi. Mihem vetna chu jona ding umlou ahi. Hijongle Pathen asongin, Pathen amongin, hiche jek tamlou Philistine ten Pathen mite eicho mong mong ati a, kicha louhela songa chu asel ahi. Pathen in apuina ho, Pathen in phatthei abohna ho, Saul lengpan tha ding hol a, ahol a, song kahom a kisel dan ho, gentheina jong tamtah atoh e. Hijongle chuho jouse chu Pathen in ahuhdoh in, Topa lengin ahung pangin, Saul thalhengin, David khopi a Pathen bom ahung kipohlut chun akipah mama jengin, alamin Pathen athangvah in, Pathen avahchoiyin, akichomin, David hun lai chun underpant jong umpon tin, tokachol jong umpon tin, kaipeleng dil ho achen u hiding ahi. Adil chen kheleuva chu kichom hiding ahi na. Ajinu thusei dan chu ivet le, tuni chun Israel leng chu aloupi sam e, ajachat um sam e, amolpho sam e, asoh nungahte maiya ngonchanga ahung lam, atin. Ajapi in adam sungin cha aneipoi. Hitabang tah chu min Pathen amu chen a ahet chen uva ahile tahsa thil ho koiman, tahsa thil in akisuboi poi. Ti imun ahi. Nale, sopite. David kipana chu David khopi a Jerusalem a Pathen bom hung kipohlut chu ahi. Pathen bom akom uva aum le Pathen in aumpi, gal ado jongle hatna peh vangphatna anei u ahi. Eiho ti sanga chu loupi jo hilou ham, ichan u sopite. Ibola lam theilou ihiu ham? Na. Ibola lam golou ihiu ham? Ibola Pathen vahchoi le Pathen thangvah hi nasatah a ibol diu hilou ham? Ihuhhingna gao, ahilouleh phatthei eibohna gao, ahilouleh Pathen cha ihina gao mu thei chu lam ho hila, kipehna hila. Ipi ham ichan u? Pengthah soh kei tau hite ti katahsan in. Lhagao jong chang soh kei tau hite ti katahsan in. Ajeh chu Galatia bung 3 chang 26 a, Pakai Jesu Christa itahsan jeh uvin Pathen chate nahi soh tauve. Christa katahsan poi ti koima um diu katahsan poi. Itahsan jeh uvin kumset le apen champha Christmas ni ilom un. Good Friday athi ni imang uvin, Easter Sunday athokit ni imang uvin, Palm Sunday Jerusalem a toihoina toh alutna imang un, Pentecost ni Lhagao Theng hung kum ni imang uvin, na itahsan uve. Ahile atahsan te chu Pathen in acha dinga apom hita chula. Nang jong natahsan hilou. Pengthahna thu kiseina hi asot mama jeng tan na. Camp, crusade, ahilouleh khompi, ahilouleh Pathen thusei hon, pastor hon, evangelist hon, Pathen thu houin a Pathen ni seh hita jongle seiuvin. Pathen ni le Sunday school pilhing chapang ikihil uvin. Ni bih poimo tahtah jong imang uve. Ahile, Galatia bung 4 chang 6 a, Pathen chate ihi tah jeh uvin, Pathen in Abba, He Pa tin kikouvin, achapa lhagao ilungsung uva ahin sonlut tai. Korin lekhathot ivet le, Pathen a kona lhagao nachan, lhagao namu chu nahet lou u ham? Lhagao Thengthou chenna in nahiu ti nakihet lou u ham? Nangmau a nahi tapouvin, man kipeh a kichosa nahi tauve. Hijeh chun natahsa uvin Pathen thangvah un, Pathen vahchoi un, ati ahi. Hiche Pathen chapa lhagao inei chu ahi, sopi u le naote, tunia ilampi dingu, ilimpi dingu, ithipi dingu, iboipi dingu, imolphoupi dingu, na, phattheibohna ichanpi dingu, lhamonna, kipana, lunglhaina ichanna dingu chu, hichu inei u chu ahi. Nale, hiche khela kipana ding, lunglhaina ding, lhamonna ding adang ima aumpoi. Pathen in jong peh ding anei tapoi. Ama hinna eipeh khel a. Na. Hichu nei ihi tah jeh uvin, sopi u le naote, la khat in, Jesu nei hinna nom kipana thuguh khovel a mi hausa ten anei jou lou. Leng Jesu kanei jeh in kei a din imacha dang angai tapoi. Leng Jesu kanei hi kei din alhingset e, ti chu la. Ipi ngai nalai? Christa a chun ima jouse aume. Hinna jong aume, damna jong aume, phattheibohna jong aume, lunglhaina jong aume. Nunnemna, thunoilutna, ahilouleh thohtheina, ahilouleh thina, natna, gentheina, hahsatna, boina, ima jouse aume. Tu leiset a um ihi jeh uvin, Christa nei jongleu hen ithoh dingu ahi. Hijongle, hicheho ithohna a eihuhhing thei, thoh jouna eipe theitu, lungmonna eipe theitu inei u ahi. Hijeh a chun, ei le ei iki revival ding, ei le ei kipana, ei le ei lunglhaina ikipeh ding ahi. Hoimacha danga aumpoi, ti chu inei u ahitai, eimauva um ahitai. Tun kei jong, kei le kei kaki revival in, kei le kei lunglhaina, kei le kei kipana kakipen. Koima a kipana ding kahol tapoi. Koima koma khantouna ding jong kahol tapoi. Na, ti chu kanei ahitai. Keiman kamatchah ding, Bible a Pathen thu loupi tahtah um ho, hiche ho chu sima choho a kona chu khantouna ding, matchalna ding, kipana ding ho um soh kei ahi. Chua chu kihol ahi. Pathen koma jong thum thum ding jong ahitapoi, eipeh ahitai, inei u ahitai. Hiche inei pau chu isodoh uva, inei pau chu imanchah uva, inei pau chu itahlat ding ahi. Kolosa bung 1 chang 26 a, thuguh akhang akhanga ana ki-im a chu tuhin amithengte het dingin phondoh ahitai. Chuk thu ki-im chu loupina hung lhung ding ikinepnau sempa Jesu Christa nangmauva achen aloupi jeh sei dingin chidang namdang ho koma eisol ahi. Mitheng Paul in jong Christa chu ana muchen in, ana hechen in, anei in, chua ama a cheng aloupi dan chu ahi chu. Na, Gentile te koma, asatah helou te koma aphondoh a, asei a. Chua dinga chu genthei hahsatna tamtah thoh a, missionary a kona in lum lou lum, nu le pa inkote dalhah a, martar chanpha a thi, athipi chu la. Hiche chu ahi tuni a hin sopi u le naote, ichan u inei u hi lampi kham, thangvah kham ahi. Sam labu sung hi 145 a pat a 150 na kikah hi vet le, nasatah in Pathen thangvah ding, Pathen vahchoi ding, aloupina jeh a, aphatna jeh a, aloupina hetdoh jou lou ding ahina jeh a, ahilouleh khutbetna Pathen thangvah ding, khutbet ham lah lah a Pathen vahchoi ding, ahilouleh khongpi toh, baja toh, theile toh, tumging thei chi chom chom toh thua Pathen nasatah a vahchoi a thangvah ding ahi dan. Athilsem ten jong Pathen vahchoi thangvah ding, ni le lha le ahsi hon jong Pathen vahchoi a thangvah ding u, thilsem jousen jong Pathen vahchoi ding u. Ijakai a haisa jousen Pathen vahchoi u hen. Hinna nei jousen Pathen vahchoi u hen tina ahi. Eihon ipi dinga thilsem lah a, aloupi pen ama mel kibatpi a sem ho, ibola Pathen vahchoi a Pathen thangvahna pi hi ingaisah lou ham kati ahi. Tun jong alam ngam lou, khutbeng ngam lou jong tamtah kium in ahi. Hijeh chun tunin sopi u le naote, Pathen in eingailutna, Pathen in eilungsetna hi ngaito temun. Bible ivet le, mitcho, nangong, ham theilou, jeng, phah, engbai, thoh kichim lou, ahilouleh thilha vop aumin Bible a imun. Chuho jouse chu Jesun asudam e. Hitobang chun eiho jong eisuhdam ahi. Eiho jong mitcho ihiuvin, nangong ihiuvin, thoh kichim lou, ham theilou, jeng, phah, ahilouleh thilha vop, ahilouleh kengbai ihiuvin, chuho jouse chu eisuhdam peh u ahi. Hena. Bible a asuhdam ho phah mi 10 asudam in, mi khat agachen Pakai kengbul a kipah thu agasei e, imun. Mi 10 hilou ham akisudam, mi ko te hoilanga um tauvam? Nale mi ko te chu kipah lou hiuva ham? Pakai chunga kipah lou hi diu ve chu, hibanga phah, aphah nau adam chu kipah um mama ahi. Tunin eiho jong Pathen in eidamsah uvin. Mi thoh kichim lou, khosahna ding ngaito theilou, neh le chah jong kihol theilou, mingol banga um tamtah um laiya eiho thoh kichim thei a, ahilouleh mitcho mi tamtah um laiya, khomu theilou chena ding, neh ding don ding jong mu theilouva aum lai uva, eiho imit u vahsetna, ichena ding, ibol ding, itoh ding, itham ding mu thei a ium seh seh jeh uva jong hi Pathen thangvah, Pathen vahchoi ding ahi. Ilhoh u jong ikhosahna ding u, ichena ding, ibolna ding, ijakai ngaito thei a ium seh seh jong hin Pathen nasatah a thangvah a vahchoi ding ahi. Ikol u jong mi nangong tamtah um uvin. Lekha them u henlang, haosa u henlang, melhoi lheh jongle, ikihoupi tengle, ana kol bula ngaitah tah a, ulang pehpeh a um ho het ding nasana, ngaiya ihung sei tengle, jakai lou chu na, mingol hisap dan a umdoh u ahi chu. Ei chu chutobang jong hilou, ikol in jong mi lasah mi thusei hethei a ium seh seh jeng u, Pathen thangvah a vahchoi thei ahi. Ahilouleh mi tamtah oxygen ngaicha a ha theilou a um lai uva, anah uva oxygen kibul a oxygen kipe, tamtah um lai uva. Eiho chu Pathen in hui asem na a sum pelou hela i dam u jong hi Pathen thangvah, vahchoi thei ahi. Ahilouleh, i kam un jong thu i sei thei un, la i sa thei un. Mi la sa theilou, thu sei theilou, adu angai sei theilou, adei sei theilou, tamtah um lai a, nang le kei in sei thei, na, ne thei don thei, i du i ngai jong sei thei, i dei jong sei thei a i um jong hi Pathen vahchoi a thangvah ding ahi. Chuteng le i khut jong i dei dei i tong thei un. An neh nan jong i mang thei un, natoh nan jong i mang un, poimo toh le tham nan i mat thei u jong hi loupi mama ahi. I khut jeng, khut tan tamtah um a chu la. Chu khut ne theilou, la theilou, tong theilou chu la. I pana diu atam dan, i lamna diu, i khut behna diu atam atam ahi. Chuteng le keng bong, keng jeng, paralyze chi theilou tamtah um in. Pentecost ni a Peter le Johan temple a tao dinga ache lai uva khutdoh khat lampam a ana touvin, Peter le Johan langkah in aven. Keini lang jong hin ven. Iham khat eipe ding hinte tin kinem tah in amani lang chu aga ven. Ahile Peter le Johan chun, dangka sana peh ding kanei pouve, kanei sunsun napeu vinge. Nazareth Jesu min in nakeng in lamjot tan, abana akai ding uvin. Akeng hung dam phat chun, kum 30 val bang hita ding dan ahin. Tolchon khalou, lamjot khalou, nu oi sunga kona keng vaisa hung pe. Akeng hung dam chu nom asa mama jingin, kichom in alhai vel in ache in, Peter le Johan temple a ajuilut in, temple sunga chun Pathen athangvah in, Pathen avahchoi in akichom in, miten amun kidang asa mama jeng uvin. Hichepa khu khutdoh lai muna um jipa chu hilou ham? Ahi e, achunga thil lhung jeh chun nasatah in Pathen athangvah un, Pathen avahchoi un ti imu ahi. Ale, keng bai seh seh jong adam le, hitabanga chu kipah ahi. Min Pathen athangvah u ahi. Peter talpinu jong chu Pakai Jesun adamsah in, ahung dam phat in alhachan, ajen len apang e ti imu chu la. Eiho la, Pathen i oi masang uva, Pathen leng le lhanlampu dinga i kisan masang uva chu, Pathen i nei masang uva chu, Pathen mitmu a chu mitcho, nangong, ham theilou, jengpha, engbai ihiu ahi. I phatna pen u jong ponse kidah pen tobang bep ahi. Pathen a dinga lah thei khat jong umlou. Ahile kipana thupha ihin het uva, Pathen ihin tahsan uva, leng le lhandampu dinga ihin kisan phat uva hin, i thusei u jong, i lasah u jong, ahilouleh i kol ho jong Pathen thungaina i mat uva, phattheibohna, kihetdohna, kimudohna te ihin nei uvin. I khut i keng u jong Pathen natohna ding le Pathen lenggam a dinga kalson nan i hung mang tauvin. I kam ho jong Pathen thusei nan, lasah nan i mang uvin, Pathen in phatthei aboh in. Ale, dam ihi tau chu. Sopite, het uva, ngaito leu chun, o, na lhagao nei u chu, tou mai mai thei hih beh tau chun. Na khut ho jong hitin koi mai mai thei hih beh tau chun. Hichu ahi sopi u le naote. Tahsa langa jong tuni chan phat neh le chah ngol louvin, sum le pai man kham kham ding eipeuvin. Nei le lam, sil le chen jong poimo bang eipeuvin, van hoi tah tah in jong ikivan uvin. Building insong, jeep le car in jong eitousah uvin. Sa idu le sa, nga idu le nga, ancha me idu le ancha me, me uvin. Ipa um val, cha le nao jong melhoi tah tah eipeuvin. Nu le pa jong phatah tah eipeuvin. Chateu thepna langa jong, tohna langa jong, sang tah tah ahin mu uvin, ahin nei uvin. Ipa um val hilou ham, sopi u le naote? Teng le lhagao langa Lhagao langa jong michonse, mangthah ding, themlou chang, damun meidil lut ding, Pathen melma, Pathen lunghanna ichung uva lhung ding dinmun a i um lai uvin, Pathen in eingailu uvin, eilungset uvin, o, ama vanga idamna diu le ihinna diuvin, kingainem tah mai in, mihem bangin, soh bangin ahung kingainem in, thi thei, na thei, gim le chol thei, gilkel dangchah thei in, eiho bang bangin mihem in ahung peng in, apenna ding in lum jong chang jou lou, kholbuh jong chang jou lou, building jong chang jou lou, gan in, gan jun, gan eh namsel a, gan ankonga ahung peng in, o, ahung pen pen a, athat ding, aman ding ahin nei ngal in, melma ahin nei ngal in, nang le kei chonsetna, nang le kei themmona jouse ama chunga kingam in, aman eipohpeh uvin. Hijeh chun Pilat le Herod man jong athemna thu kam khat jong asei thei poi. Hitichun themlou chansah in aumin, gucha ho thalheng in gucha, tolthat ho thalheng in tolthat, mijong ho thalheng in mijong in ngoh in aumin. Hitichun chil aset khum un, abeng un, linglukhu aphan un, akhuhpeh un, mol a lujang aveipeh uvin, totbolnan anei uvin, Calvary thing cross a sagoh keu tobangin nang le kei a dingin ahung kipe. Itobanga sang hitam, itobanga thuh hitam. Mi maimai khat in eingailu henlang tobanga, ei a dingin hung kipe jongle thuh jou ding hilou. Hiche a chu lei le van le asunga thil jouse se, Pakaite Pakai, Pathente Pathen, leng ho leng, lei le van a thunei, themmona neilou, gitlouna neilou, nang le kei dinga hichan geiya ahung kipe hi, sopi u le naote, ipi ikiphat lam u ham? Ama thangvah, ama vahchoi a, ama natong dinga ipi iki-it u ham? Ipi ikiphal lou ding u ham? Tunin athah in ngaito hitin, na sopi u le naote. Hiche chun idam lai niu, ihin sung uvin, Pathen thangvah in, Pathen vahchoi hitiuvin, ama na sem hitiuvin, ipi ibol thei am? Lam, khutbet, banjah, ahilouleh thusei, lasah, taona, thilpeh in ipi ibol thei u ham? Hiche ibol thei thei u, ikipeh phot uleh Pathen in eimang thei hi. Na, Pathen in eimang nom uvin, phatthei eiboh nom uvin, ahinla kipelou, lhagao a ichon lou jeh uvin, na, eimang thei poi, phatthei eiboh thei poi. Galatia bung 5 chang 16 le 17 a chun, lhagao neita, lhagao chanta ahi jeh uvin, itobanga maban i che diu ham? Hitichun sopite, che hih kati ahi, lhagao in chon un, tahsa nopna chu na suhpilhing lou ding u ahi. Tahsa chun lhagao adouvin, lhagao in jong tahsa adouvin, hiteni chu akikal ahi, akidou ahi, atin na. Hiche chu hi mihem sunga kidouna, tahsa le lhagao kidou chu na panpi lang lang hat ding ahi. Hiche chu na jo louva, tahsa lam na jo lou le, lhagao lama kipana, khantouna, lhagao matchah hinkho chu i nei lou ding ahi. Hijeh chun hiche jona dinga chun lhagao in kalson un ati ahi. Kimang uvin. Na, i bol thei u ipi um am, khutbet hihen lang, banjah hihen lang, lam hihen lang, thilpeh hihen lang, ahiloule taona hihen lang, thusei lasah hijong i bol thei u ipi um te. Tunin Pathen in eimang nom uvin, eimang thei taloi ti. Topna diuvin Pathen in thil amatchah ho gasei u hite. Exodus a Mosi tenggol Pathen in amangchan, Aigupta gam a thil kidang chi 10 abol in, Israel te kum 400 soh tang ahin puidoh in, Twipi San in amau ana tingin, Twipi San chunga ajep in twipi akikhen e. Songpi a akhen in twi ahung longdoh in, Israel te mi lakh 6 le gancha hon vahtah in adon uve. Mosi in Amalek te toh kidou chun aban ajah in, aban ajah sungse Israel ten melmate aneh uvin, aban ahung kham ahung kheh lhah teng le melmaten Israel te ajou uvin. Hur le Aaron in song khat alauvin, achunga atousah uvin, aban lang khat toh in adopin, song nilhum in aban ajah in, Israel ten melmate ajou uve. Samari khopi kela thi ding dinmuna aum lai uvin, sangan luhom jong dangka talent 80 a kijoh in, lou thul til nei ho jong man tamtah in akijoh uvin, kela thi dingin aum lai uvin, mi phah li ho ahung kihou uvin. Hiche laiya i um u le, neh ding umlou thi ding. Khopi sunga lut jong leu hen neh ding umlou i thi ding u. Cheuvin melmate kikulna a gacheu hitin, i thiu le la athi ding thotho, eina hing hoi u le ahing. Tin thi le thi, dam le dam, tin melmate kikulna lang jonin acheuvin. Samari khopi kela chu ahinna diu chu melmate khut a an um ahi. Melmate ajo le hing ding, ajo lou le kela thi ding ahiuve. Ahile phah li te chun hung him ding konin melmate kikulna lang jonin acheuvin. Damna ngaina umlou chu melmate kikulna a gache ding. Ahile alhun ma uva chun melmate na khanga sepai tamtah kijot git le sakol kangtarai tamtah lhai git ana jauvin. Na phah li ho kalson git chu Pathen in ana khang uva, nasatah a sepai tamtah kijot git, sakol kangtarai tamtah git banga ana hetsah. Kichauva Jordan lui chana cheuvin Israel lal in lal dang dang ho eiho dou dinga hin tep ma hung kon ahiuve. I hinna kihing hoi din ana jam u hite tin ana jam mang gam un. Phah li te chu ponbuh khat ahung lut uvin, aneuvin adon un, van pha pha kisel un. Ponbuh khat alut kit un, van pha pha sel un, aneuvin hitin ahung kihou un. Tuni hi kipana thupha hung lhun ni ahi. Hitia hi khovah ngah a i um u le, i chung uva thil phalou hung lhung ding ahi. Cheuvin khopi a kelkot ngah ho, hiche thu gaseipeh ute, tin acheuvin agasei un. Ahile Samari khopi a kel a thi ding ho hung lhaidoh a, melmaten neh le chah a dalhah ho hung neh uva hing u ahi, na ti imun ahi. Hijeh chun lhagao an chu hoiya um am, melmate khut a um ahi. Melma chu koi ham, eima mihing lui ahi. Na, hiche na mihing lui, hiti chun lhagao in chon un. Tahsa nopna na suhpi lhin lou ding ahi. Hiche tahsa nopna mihem pen ken pa hi melma len jo hah mama i dam sunga i do ding chu ahi. Hijongle tahsa thilte chu lhagao a na thao le na hin diu ahi, ati. Hiche tahsa thil hung ngaitona ho hung pot ho i thana dinga chu lhagao a i kimat u, lhagao a kal i sun u ngai ahi. Ale, lhagao a kal sun u hitin, lhagao a kimang leu hen, lasa thei pan san tin, thusei thei pan sei intin, alam thei pa lam intin, atao thei pa tao intin, khut beng thei pan beng intin, thil pe thei pan thil pen. Hiti chun kimang cha leu hen, Pathen in phatthei eiboh uvintin, Pathen in eimangcha uvintin, Pathen in eiumpi uvintin, chuteng le avahchoina a thu seiya kimang ho jong, mitheng Paul jong thu aseiya nasatah a muntin le gamtin a houbung tamtah aga phudoh chu la. Na, kipana thupha aga seiphong le a mi tamtah in huhhingna akimu chu la. Hitabang chun thusei thei hon thu sei utin. Vahchoina la, Jehoshaphat hun laiya melmaten Israel te do dingin aga phengin hung kon uvin. Jehoshaphat hon amu chun lungkham mama uvin ahi, Pathen koma taovin. Ahile Pathen in abol ding dan chu ahetsah uvin. Sepaite amasan apansah uvin abana, hitichun vahchoina la sa ding loi agot in. Hitichun vahchoina la ahin sa uvin, Pathen ahin thangvah ule, amau do jong ngailou, melmate le melmate chu kido uva, kithat uva, ajona achan u ti imun ahi. Chuteng le taona a Jacob bung 5 na lang chu ivet le, Elijah jong eiho banga mihem mai ahin. Hijongle phatchom ngaitah a go juh louna dingin ataovin, kum 3 le akeh go aju pon. Atao kit in ahile ajui ati chu la. Ale, taonan jong thil abol thei mama e ti imun ahi. Chuteng le thilpeh jong na, Jesu hun laiya meithai nun tholom akheh chu paisa san khat ahi. Mi hausa ten sum dip uva chu ta sunlhah jung jung jeng u ahi. Not not na apeh u ahi te. Ahin Pakai vet dan a chun, hiche alom lom a sunglha ho sanga chu meithai nun apeh chu apom in atam joi atin ahi. Pakai in avetna chu hoilai vet ham? Asakhao u, asum bom u, asum koina avet ahi. Meithai nu chun ahile akitoudelna ding anei sun sun akheh ahi. Mi hausa hon ahile anei val u na. Sum koinauva chu adim a um jongle tholom a ijat um pe jongleu akoina lam u chu kim lou ahi. Hijeh chun thilpeh jong napeh le Pathen in nakipapi a namanchah ding ahi. Khutbet lam jong Bible in asei chu la, khutbet ham lah lah in Pathen vahchoi un, Pathen thangvah un. Hitabanga chu ikipeh uleh, Mosi tenggol hinna nei jong hilou, achang thei jong hilou, Pathen in amat thei le ibola nang le kei imat thei lou ding. Ikhutbet, ibanjah, ilam, ithusei, ilasah, itaona, ithilpeh, mangcha thei mama chu la. Na. Hiche chu ahin sopi u le naote, lhagao langa ikhantou uva, lhagao langa ipilhin uva, hiche mihing lui melma ijona dinga chu, hitia chu ihung kimat mat teng le, niseh a kei jong kahung kimang in 2010 a, Pakai, tu kipat in lamin nana hin tong tange tin, lamin Pathen na katong in 2010 a chun Gospel Centenary Public Ground, Molveng a, hapta khat ham Lamka khopin ilom un. Hiche chun vahchoina la kisah seh le Pathen na tongin kaga lamin. Hiche hung kichai in mithina le lusunna jouse chu Pathen in bel eipeh ahi katin. Lamna ding mun, Pathen natohna ding mun chu hol in kahol thon, hiti chun kahung kimang in. Ahile, 2011 a chun bazar a thusei ding kalung ahung kilang in, kahin sei in, ahile ajing a nupi khat in jing a nasei man ding ken tupeh inge, mic, instrument, horn ho khel man nikhat na 1000 ahi ati pah in. Hiti chun kahin sei touvin ahile, bazar a, bazar kai a hung hon, kipa man, chadonna nitin 10, 20, 100, 200 ihung peuvin. Hiti chun kei le kei kahung kitou del in, mic, instrument ho jong kahin kichoh in tuni chan hin Pathen in hatna eipen kahin sei in. Kahung kimang in. Ahile niseh a kakon seh le tahsa le lhagao a Pathen umpina, Pathen phattheibohna tahsa le lhagao a kadong, kadong in ahile, kahaosa mama e lhagao langin. Pathen thuguh ho jong, kipana thuguh ho jong chu eimusah in, eihetsah in. Hiti chun, ahile, kapenthah masanga kamihing lui du neh don ho, bol ho jouse chu haisan kagon. Pathen deidan hin kanom in, ahinla kahaisan thei poi. Tula kasep lan kakeng a hitikhun kachil in kataovin. Ahinla kanga thei pon, Christian hinkho chu genthei tah in kum tamtah kahin mang touvin, kikhom jong kakikhom thou, Pathen thu ho jong kasei thou ve, lam jong kalam thou ve. Ahinla hiche ho chu nga thei louvin kaumin, kipah tahtah thei lou, Pathen na sem tahtah thei louvin kum chan chu kaumin. 2010 a Pathen natong dia kahung kipeh a kahin tohna a kona chun Pathen umpina, Pathen phattheibohna, tahsa le lhagao a tamtah kahin mu a kahin dong chun, o, kichu kitim jong ngai tapoi. Thil phalou kaneh a, kabol a, Pathen eiumpina, Pathen phatthei eibohna, Pathen eimanna ho abei ding chu kangaito le kaphal tapoi, chuho hi kei bol thei ding ahi tapoi kati ahi. Hiche chu ahi, sopite, tahsa nopna suhpilhin louna chu. Khat gasei leng. Joseph chu auten Aigupta gam a ajoh doh uvin, Potiphar in a in a soh dingin ana kichoh in, hiti chun Potiphar in a Joseph chun na ahin tong in. Ahile Pathen in aumpi in, phatthei aboh in, apupa chun nasatah in phattheibohna achang in. Ahile Genesis bung 39 na sung chu isim le, Joseph koma Pathen aume ti chu li vei tah akimun ahi. Tichun Pathen in aumpi natohna lang langa phattheibohna achang in, apinun adeichan, niseh le eiluppin, eiluppin tin asol in, Joseph in, insunga um kapun, ima ahetapoi, kakhut a akoi ahi, nangma tailou, imacha aneipoi. Hijeh chun hitobang chonsetna chu iti kabol thei ding ham, atin. Ahivangin ajol ajol in nikhat chu a room sunga anatong dingin agalut in, apon in ana man in eiluppin. Joseph in ipi asei em? Hitobang chonsetna lentah ka Pakai masanga iti kabol thei ding ham? Apon dalhan alhaidoh e. Hichu hi sul jona, tonset gal jona chu. Kideh a kisum ding jong ahipoi. Lhaisan tho ding ahi. Dalhah ding ahi. Hiche chu iti dalhah, iti lhaisan diu ham iti le, hetmu nei ngai ahi. Joseph chun ipi ahet am? Pakai masanga, Pakai mitmu a, Pakai koma um jing ahi chu ahet a. Inu le ipa kom, ahilou i u te koma koi thil phalou bol ngam, sei ngam kium ana. Hitabang chun min Pathen umpina, Pathen amu le koiman thil phalou bol ngam poi. Pathen in aphatthei abohna, Pathen in amanchahna, Pathen in aumpina ho chu Joseph in ahetna. Hijeh chun ka Pathen masanga hitabang gitlouna iti kabol ding ham tia chonsetna chu ajamsan ahi. Hitabang chun eiho jong kimang u hitin, Pathen natong leu hen, Pathen umpina chang u hitin, Pathen phattheibohna chang u hitin, tahsa le lhagao a Pathen in eimanchahna ho mu hitin, he u hitin. Chuteng le chuho sanga mantam jo ding umlou ahi ho chu ihin het teng le, tahsa nopna, khovel nopna, chomkhat nopna ding chu belel tapou hite, hiche hoa chun kisuboi tapou hite, ti hi tujan huna isei u ahi. Na, ikipah uva, lhagao langa ei le ei ikitoudel a, kipah jing jing a i um theina diu Pathen nasatah a ithangvah u, ivahchoi uva, Pathen eingailutna, Pathen phatthei eibohna, Pathen eiho a dinga aphatna chu mudoh u hitin, hedoh u hitin, hitichun Pathen a nin kimang u hite tin. Tunia, hichelai Pathen thuseina hin ve a, hin ngailha jouse, Pathen in ichan chen un phatthei eiboh peh tahen. Amen.